hvað, liður í meistari? Herðu, það verða sjálfsögðhaukar, það bara ekkert annað hægt að segja, búin að styrkja sig langmest og ég svona ásamt dýr en höfðu náttúrulega miklu sterkari grunna að byggja og það þarf ansi mikið að koma, ég ansi mikið að gerast þegar haukar eða ekki vera meistari og það þarf þá eitthvað svona annað hákávændirinn, þeir eru auðvitað langlíklegastir. Hvað liði fellur? Þetta hefur verið auðveld spurningu undir varann árun en nú bara skemmtilega erfi núna sem betur fer en ég held að ef að framar að lenda í meiðslavandræðum þá verður þeir svakalegu basli en ég ætla bara að segja svona augljósa kostinu og segja afturölding Hver eru valinn bestur? Sko ég er ótrúlega hrifin og hef alltaf verið að Sigurbergi Svensinni og hann er besti leikmaður handboltamaðurinn í þessari deild. Hann reyndar náttúrulega ekki klár og ég veit ekki hvernig svona hann áttur að spila í vetur en hann hlýtur að vilja spila það vel að hann komi sér upp aftur. Hann er besti handboltamaðurinn í þessari deildinni en ég held að verði valinn bestur. Það er mikið að byrta til yfir Ólafi Gústafssyni og ég held að hann vilji núna í ár. Hann er að fá bragðið að vera í landsliðinu og svona og ég held að hann er eftir að stúta þessari deild í ár. Hver er valinn efnilegastur? Ég held að Adam Haukur Bamrúk, það kannski sérstaklega þegar hann getur spila bæði vörn og sókn, sko. Hann er svona, það er tökkur í honum og þetta er svona skemmtileg leikmaður að fylgjast með. Ég held að Adam Haukur Bamrúk verið valjafnilegast. Hver verið markakóngur? Ef Háka vörninn verður í sama gír og vanlega þá Bjarki Már, góðan séns á því, Óli Gúst, Sigurbergur og hann kemur sér fljótt í gegni. Ég hef ekki að segja að hágöfunga þurfið að það mikið á Bjarka má að halda, hann tækir það. Hvað mun koma mest á óvart í vetur? Það mun eiginlega ekki koma óvart en svona, eða kannski fyrir okkur svona, það sem er að fylgjast með núna akkurat núna, en það mun kannski koma öðrum óvart hversu hrikalega jafnt þetta verður. Það verður bara þannig fjórðasætið verður ævintýraleg og fallið líka. Þetta verður ótrúlega jafnt. Hver er besti þjálfari deildarinnar? Aron Kristjánsson er landsliðsþjálfari, þannig að ég get ég ekki sett þetta. Hver er verið vonbrigði vetrarins? Ég held að handboltinn verði ekkert sérstakur. Það er búið svona mikið blóðtæk á deildinni og leikmenn tala það sjálfur og viðurkenna fúslega að gæðin kannski verði ekki mikil þó að baráttan verði mikil. Þannig að ég held að kannski vonbrigðin gæti orðið að það verða kannski svolítið mikið að lélegum leikinn. Hver mun taka pokann sinni fyrstur? Ég held að öll sé nokkuð sátt svona með hvað að segja, raunsæ á það sem í gangi hjá þeim. Þannig að ég held að það fá allir að klára sér tímabil. Hver viltu breyta við enn deildina? Fjölga liðum sem fyrst. Flottust og ljótustu búningarnir? Ég Fjölnir og Fylkir eru bæði fyrstu deild, þú ertu vantala að tala enn deildina, þannig að þau eru ansi heppi með búningarna, held ég. Ég mér að stela engin ljótur í deildinni, en flottastir eru HK og FH. Þeir svolítið svona að sýna hvað það á að gera við rautt og hvít og rautt og svart. Hver er myndilegasti leikmaður deildarinnar? Bjarki Már Elísson. Hver er mesta fossetarinn deildarinnar? Það sé ekki Matthías Árni Ingimarsson. Mjög skarpu drengur með mikið vit. Ég myndi kjósa hann á bestastæði. Hver er mesti taugarnar á deildinni? Ég erum svo sem ekki verið hrifin af því sem að hann hérna okkur er ég búin að gleyma hvað drengurinn heitir. Ja, heppið fyrir hann að ég manni hvað hann heitir, þannig að ég hef verið lengið í döðunum. Hver er skemmtilegasti karakterinn deildinni? Já, Bjarki Már Elísson er að gera góða hluti á Twitter. Ég er bara hvet handboltamenn til að bara flikja sér á Twitter og búti smá stemningu kringu deildina þar. Hann er að stúti ykkur á Twitternum, þannig að ég ætla að segja Bjarki Már Elísson.